Koumoré alhamdulillah añí uán hoitám saidde, añára koum zuún eçé kemot así, Bormar bútore zetará gorónot así, te añáráttu ehón ettefaki bicí zorurot. Añárar eçé de asé honó, añáráttu honó guruf noó, añárar murubbi ókkol loi añára ettefak tákon, mosítot, maállat, te eçé añáttu uán hoitó mon de, ekzonor foriso ekzone loi, ekzonoré ekzone izzot kodor gorón. Rocon. Balukhali kempor ek zagar mazé, zeçé fottí dinna zindigir uzor, acá ar furani unáiyore mili giyé goi. Háçe 50 bosór umorot solodde Cóbiulla, híbaye ekkán cúndoijja ham goré. 2017-or mazé Cóbiullaye nizor femiliré loi decóttu foran basái Bangladec kempor mazé zeéñtte lóti théng diyé, héeñtte lóti nizor hañdoror ekkán zimmadari loi féille. Híyan óilde kempor maincóre decór ar duniyar hóbor zanaibar. Rediyo asé añáttu. Te rediyo fúni zaitté manúic de asé, añár iyar mazé aiyé. Te taráre añí fúniyore cúndor gorí buzái di. Te héinle tará fúniyore asé en minano. Tóile de asé, añí de asé beci issá Bormís fúni de hóbor. Te Bormís BBC, BU ar íba ín añí fúni di. Te fúniyore ín de asé maincóre, te cúndor gorí añí de asé íbare de asé añí yíanoré de asé cáng gorí di. Cóbiullaye taalim furafuri hásil nogorí baade yó Bormís zuban bicí cúndoijja goríyore zane. Zennane Cóbiullaré kempor mazé uggúa awaz bonibar layek banaiyé. Cóbiullar hañsé fottí din házinna 40-50 zon manúic ókkol, murobbi ókkol dola ó hóbor fúnibálla. E cóñço mikká uggúa rediyo loiyóre Cóbiullaye Rohingyar uore soledde ar duniyar mazé soledde hálot ókkolor babote maincóre zana. Hóbor lai hoói de yían de asé bicí gom lage. Te bazudin de asé, manúic de asé bicí aiyé, ítara hoilé tará yó kúci yó. Añáttu nizottúno de asé gom lage. Te taráttuno de asé fúne de ítara yó kúci yó. Cóbiullaye hóbor zana de ham yían kempot tákiya ókkolor dua duniyar mazé ekkán konekcon boni giyé goi. Zennane hítararé mehsús gorá de, hítara duniyattú síra noó, ar duniyaye hítarar icúroré ehemiyot de, ar hítarallá duñra-duñri goré. Zedin ekka hóbor zodi gom mikká aiyé, yían de asé añí taráre fúniyore, taráre añí cáng gorí dile, tará bicí kúci ací gorí zagói. Zedin niki añárálla hóbor tóbor zodi hóraf aiyé, tará bicí namonzur ói, tará de asé bicí ocánti loi zagói, tóile añárar hálot endilla óilde né, en hoi zagói, te añí taráre buz di de noó bái ain, hóbor hodin bekkín fottín ek dhoilla gom nohó, eddin hóraf hó, eddin gom hó. Cóbiullar hañsé fottí dinne boçé kibár mazé bana hóbor fúne de noó. E boçé kibár mazé kempot tákiya ókkolor bútore milmilot foida ó. E boçé kibár mazé tarár bútore acá foida ó. E boçé kibár mazé bála behétor fiucar banabar azzu foida ó. Ar hítarar kissá tokolifor hálot ókkol duniyar kunaye kunaye foóñse de híanor biccác foida ó. Koumoré alhamdulillah, añí uán hoitám saidde, añára koum zuún eçé kemot así, Bormar bútore zetará gorónot así, te añáráttu ehón ettefaki bicí zorurot. Añárar eçé de asé honó, añáráttu honó guruf noó, añárar murubbi ókkol loi añára ettefak tákon, mosítot, maállat, te eçé añáttu uán hoitó mon de, Ekzonor forisoy ekzone loi, ekzonore ekzone izzot kodor gorón. Cóbiullár mehénot ar kurbanir zoriya Rohingyar bútore híbare uggúa mozbut iradawala murobbi mana za, zennóiye Rohingyar aidentitire, asólore héfazot goríyore decór mazé izzotor sáte wafes zaibálla mehénot kucíc ókkol gorér.